Okay, may nga buntag no sa tanan sa Luzon, Visayas sa Mindanao. So maghatag ta karon mga idol og maintain no. So i-target ninyo ni karong adlaw mga idol. So adlaw karon no nga Bernes. So target. So 3D og steel ni siya mga idol nga maintain. So ato ni siyang testingan no kasi makabirada ta ni karon. Okay. So kining doble na to ni karon mga idol no. 3 sa 4 3 so muna siya tuang maintain karon no 343 ang atuang maintain para karon nga adlaw no. So target nyo na or depensa po mo gamay og rumble no para nga sigurado gyud mga idol no. Unya always talaga kuan katong mga gusto diha nga magpa vert code no. Ibutang lang nyo des ubos sa inyo mga adlaw nga natawhan kaya tuwa na siyang hatagan og isa ka kuan no, isa ka code niya i-maintain lang ninyo palihog no. So muna siya 3D og steel na siya nga maintain para karon nga adlaw i-testingan nato ni karon no. Okay, good luck sa tanan.